Siema, witam w kolejnym podcaście, w którym to będę robił ocenę jakby tych gier, w które już grałem, które przeszedłem na Nintendo Switch. Kiedyś miałem taką serię na YouTube, bardzo krótką, gdzie właśnie pod tytułem Moja opinia oceniałem tam najpierw gry na Xboxa 360, tam oceniłem Minecrafta, Diablo 3 i później na PS4 oceniłem The Last of Us i Just Cause 3. To chyba było tyle, czyli 4 odcinki. Teraz, żeby już się nie bawić w robienie jakby 5 czy iluś odcinków, to teraz ocenię sobie gry, w które przeszedłem, czyli Super Mario Odyssey, po drugie co ja przeszedłem? Kurczę, widzicie jakie zaćmienie umysłu. The Legend of Zelda Link's Awakening, po trzecie Luigi's Mansion 3, Super Mario Kart 8 i Pokémon Let's Go Pikachu. Więc zaczynamy. Super Mario Odyssey to była moja pierwsza gra, jaką przeszedłem na Switchu. I cóż mogę powiedzieć? W ogóle bardzo chciałem mieć tą grę, oczywiście kupiłem ją już zanim jeszcze w ogóle miałem Switcha. I co mogę powiedzieć? Jeżeli chodzi ogólnie o gry takie właśnie z serii Mario 3D oczywiście, to nie miałem z nimi aż tak dużej styczności przez lata. Głównie to, w zasadzie tylko jedyną częścią taką Mario 3D, jaką grałem, jaką przeszedłem, to było Super Mario 64 na Nintendo 64 i później grałem w tą Super Mario 64 również na DS-ie. No i teraz mam je też na Switchu, ale oczywiście nie grałem już. Także teoretycznie nie miałem dużej styczności, w Mario Sunshine nie grałem, w Mario Galaxy też, także nie miałem jakby przesytu tych gier. No więc bardzo chciałem zagrać w Odyssey. No i cóż, gra pozytywnie mnie oczywiście zaskoczyła. Ma bardzo ładną grafikę, chociaż no to jest taka gra w grafice takiej kreskówkowej, platformówkowej, więc tutaj jest jakby dość łatwo oszukać trochę niedoskonałości systemu, że tak powiem, i no sami wiecie, nie? Tutaj nie ma jakichś mega detali, nie jest to gra jakaś super realistyczna, więc nawet na takim sprzęcie jak Switch da się zrobić, żeby ona wyglądała bajecznie. No i rzeczywiście tak wygląda. Graficznie jest bardzo przyjemna. Fabularnie, no to wiadomo, że to jest Mario, więc fabuła nie może być inna niż po prostu to, że Bowser porwał księżniczkę Peach i my musimy ją ratować. Jeśli chodzi o sam gameplay, na samym początku od razu dostajemy tą czapeczkę Cappy, za pomocą której możemy, że tak powiem, opętywać przeciwników i przejmować ich moce. Jeżeli jest taki przeciwnik, którego nie da się jakby przejąć mocy, to po prostu rzucając w niego czapką rozwalamy go. A jeżeli się da, no to przejmujemy jego moc. Także tak jak przed chwilą było widać, możemy przejąć mocy wielkiego T-Rexa, możemy przejąć czołg i strzelać, normalnie jeździć czołgiem, strzelać z lufy i przeróżne stworki. O, tak jak tutaj też można przejąć moc tej właśnie kuli armatniej, czy tam torpedy, jakby to nazywał. Więc jest to taki fajny, dość świeży motyw. Nie ma tu takich mocy, jak były znane na przykład z innych części, chociażby Super Mario 3D Land, to się bodajże nazywało na 3DS-ie, gdzie mieliśmy te moce tak jak jeszcze w tych starych 2D wersjach, że na przykład mamy ten ogonek Shopa i wtedy możemy tak wyżej latać i tego typu rzeczy. Tutaj nie ma tych mocy, tylko po prostu, żeby mieć jakąś tam moc, to musimy przejmować właśnie moce przeciwników. No i chodzi generalnie też o to samo, co w Mario 64. Tam się zbierało gwiazdki, tu się zbiera takie księżyce. I po prostu mamy taki swój jakby statek kosmiczny,
i Bowser ucieka przez różne tam właśnie, znaczy jest planeta i on dookoła tej planety ucieka takim latającym statkiem, a my właśnie musimy go gonić, ale żeby jakby zwiększać balon tego naszego statku i jednocześnie zasięg jego, gdzie możemy dolecieć, to musimy zbierać księżyce. Także w każdym levelu jest bardzo dużo tych księżyców do zbierania i w zasadzie w żadnym nie udało mi się zebrać wszystkich. No i tak idziemy świat po świecie i też od nas zależy na przykład, czy jak uzbieramy już minimum, to chcemy iść do kolejnego świata, czy po prostu zbieramy ile po prostu będziemy w stanie, jak już nic więcej nie przychodzi nam do głowy, gdzie mogą jeszcze być poukrywane księżyce, to wówczas, widzicie, no ja na przykład tego nie miałem, co tutaj na filmiku, także no jest dużo bardzo, bardzo mocno ukrytych rzeczy. Więc jeżeli ja już się na przykład bym poddał i już więcej nie miał pomysłów, gdzie szukać, więc po prostu poleciałbym do kolejnego świata i takim sposobem przemierzamy kolejne levele, aż w końcu docieramy do świata ostatniego, gdzie oczywiście walczymy z Bowserem. No i później można by pomyśleć, że jest już koniec gry, ale tak się nie dzieje, ponieważ jak już przejdziemy grę, to potem jakby możemy grać od nowa, tylko że to co przeszliśmy to już jest jakby zaliczone, ale tam są takie kamienie jakby kosmiczne w każdym świecie gdzieś tam, z którymi przy pierwszym przejściu nie da się nic kompletnie zrobić i jak drugi raz gramy, to wówczas wtedy jakby, już nie pamiętam, czy można je rozbić, czy coś tam i wtedy pojawiają się też nowe księżyce, no do nowych miejsc da się dojść i tak jakby trzeba przejść drugi raz przez wszystkie światy i zebrać jeszcze dodatkowe księżyce, których jeszcze nie mamy. Także trzeba by przejść tak naprawdę grę 2 razy, na to wychodzi. I cóż, gra jest bardzo dobra, światy są fajne, każdy się czymś tam różni od siebie, każdy ma jakąś swoją tematykę, że jest na przykład albo zima, albo jakieś tropikalne wyspy, albo jakieś takie japońskie, samurajskie czy tam chińskie klimaty, także różne światy. W grze chodzi generalnie o to samo, nawet ruchy Mario są takie same jak na Nintendo 64 w większości, czyli ten daleki skok, potrójny skok, takie salto do tyłu, tego typu właśnie znane ruchy. No też są nowe, związane właśnie z rzutem czapką. Niektóre, żeby wykonać, to trzeba używać ruchów, wiecie, żyroskopu, bo nie ma dla nich jakby sekwencji przycisków przewidzianej, jedynie właśnie trzeba używać żyroskopów, czyli jak gramy na telewizorze, no to jest spoko, nie? Bo możemy sobie padem czy joyconami machać, ale jeżeli gramy przenośnie na konsolce, no to wówczas staje się to już niewygodne i powiem szczerze, że ja z tych właśnie takich ruchów nie korzystałem w ogóle, jeżeli nie musiałem. Były tylko takie sekwencje, że trzeba było się wspinać na taki pal na przykład na czas, żeby tam szybko zdobyć księżyc, który za chwilę zniknął, to trzeba było wtedy tak na przemian joyconami machać, żeby się szybciej wspinać. To ja wówczas po prostu jak grałem sobie przenośnie, to musiałem na chwilę wypiąć joycony, żeby zrobić to jedno tylko zadanko, bo nie byłem w stanie tego zrobić trzymając konsolę, więc to jest taki trochę minus moim zdaniem. No bo jakby zmusza to nas właśnie do machania, nie? A nie każdy może to lubić, czy tak jak mówię, w graniu mobilnym jest to dość niewygodne. Gra jest taka gdzieś, no to pierwsze takie przejście, bo ja na tym skończyłem, drugi raz mi się już nie chciało. To jest właśnie teraz, co jest pokazane, to jest pierwszy świat i mi się już nie chciało więcej męczyć. Więc jak przeszedłem pierwszy raz, zobaczyłem, że tam właśnie trzeba kombinować i jeszcze raz przechodzić wszystko i uzupełniać te brakujące księżyce, to już sobie dałem spokój.
Gra to pierwsze przejście zajęło mi jakieś, nie wiem, 13 godzin, 13 do 14 godzin, czyli całkiem niezły wynik. I powiem szczerze, że pod koniec, tak właśnie gdzieś może po 10 godzinach to już zacząłem być trochę znudzony, bo no jednak formuła jest cały czas taka sama, no co tu dużo mówić. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że w każdej grze generalnie chodzi o to samo, tak, ale no takie duże gry, jak grałem na przykład Wiedźmina, nie wiem, Final Fantasy XV czy w Days Gone'a, to jakoś te gry mnie nie nudziły, grałem tam po bardzo, bardzo wiele godzin, nieporównywalnie więcej niż tutaj, ale też jakby formuła tych gier była taka, nie wiem jak to wyjaśnić, no ale może chodzi o to, że tam się też trochę rozwija postać, leveluje i też to, co robimy, ma też jakiś wpływ na coś, czy no ciężko to wyjaśnić, albo może po prostu, że te gry są takie bardziej dla dorosłych, wyglądają bardziej realistycznie, no to grało mi się w nie przyjemnie aż do samego końca, natomiast tutaj po jakichś, mówię, mniej więcej 10 godzinach zacząłem odczuwać już lekkie znużenie tą tematyką, no bo to jest taki platformer, nie? Po prostu platformer. Dla mnie taka era platformerów w 3D to w zasadzie jest piąta generacja, czyli PSX, Nintendo 64. Wtedy takie gry się sprawdzały. Teraz to już dla mnie jest taki gatunek, troszkę taka bardziej ciekawostka właśnie, że można w to zagrać raz na jakiś czas, ale nie byłbym w stanie grać tak w jeden platformer po drugim, bo już tym nawet jednym się zmęczyłem tak naprawdę. No ale są ludzie, którzy bardzo lubią ten gatunek, więc to nie można powiedzieć, że to jest minus, to jest po prostu mój jakby kwestia mojego osobistego gustu, że dla mnie platformówki na dłuższą metę są trochę monotonne i ta formuła jakby się bardzo szybko wyczerpuje, więc tego nie należy traktować jako wadę, jest to po prostu kwestia gustu, no ale gra jest no zdecydowanie, no mam tylko porównanie, tak jak powiedziałem, do Mario 64, ale jest zdecydowanie lepsza od tej gry, już oczywiście nie porównuję grafiki, ale no gra jest bardzo przyjemna. Także myślę, że zasługuje w kategorii platformówek 3D to na pewno na 10 zasługuje, bo ciężko by było chyba znaleźć fajniejszą gierkę. Tak jak grałem w Spyro the Dragon na przykład, te 3 części remastera, no to też były bardzo, bardzo przyjemne gry, ale to jest chyba mimo wszystko fajniejsze. Zresztą tam też się zmęczyłem i właśnie jak przyszedłem 1, 2, to na trójce już byłem na tyle zmęczony, że nie chciało mi się dalej grać. Więc myślę, że możemy zakończyć Mario Odyssey na tym etapie. I cóż, bardzo dobra gra, jak ktoś lubi platformówki. No i generalnie, jeżeli ktoś ma Switcha, no to jest taki must have do przejścia. Druga gra, jaką przyszedłem na Switchu, to była The Legend of Zelda Link's Awakening. Odpalmy sobie. Jest to filmik, z którego też momentami korzystałem, jak zacinałem się w grze, więc on mi służył za poradnik, jak sobie radzić w grze, bo można się tu zgubić. The Legend of Zelda Link's Awakening jest to remake gry z Game Boya. No i cóż, wygląda on pięknie, ma taką bardzo fajną, stylową graficzkę, stylizowaną na taki właśnie, kurczę, taką fajną animację, taką plastusiową trochę w stylu Animal Crossing, tylko że bardziej mi się wydaje lepiej zrobioną i bardziej szczegółową. I cóż, gra jest to oczywiście gra z serii Legend of Zelda. Jesteśmy Linkiem, który budzi się na takiej wyspie, z której nie da się jakby uciec. Trzeba obudzić taką wielką rybę jakby, a żeby ją obudzić to trzeba, bo w ogóle cały ten świat, w którym jesteśmy, jest snem tej wielkiej ryby i my trafiliśmy do jej snu i nie możemy z tego snu się wyrwać, ponieważ ta ryba śpi. I żeby ją obudzić, musimy zebrać chyba, jak się nie mylę, 8 instrumentów różnych i później zagrać na tych wszystkich instrumentach i wtedy ona się obudzi. No, oczywiście każdy instrument jest ukryty w dungeonie
który najpierw musimy odblokować, a jak już odblokujemy ten dungeon, to później musimy go przejść, bo oczywiście w każdym dungeonie jest trochę zagadek i kombinowania. I na końcu każdego dungeona jest boss. I jak dopiero pokonamy bossa, to wówczas dostajemy jeden z instrumentów. Jak mamy już wszystkie, to dopiero idziemy i budzimy rybę. No i oczywiście jest na końcu też główny boss, który jest trochę trudniejszy niż pozostali bossowie. No i tyle. Jeśli chodzi o samą formułę gry, no to widok jest tak jak widać z góry. Mamy na początku zdobywamy na początku tylko tarczę i mieczyk i później stopniowo, czy to w dungeonach, czy w jakichś innych lokacjach takich właśnie fabularnych, zdobywamy kolejne itemy, które są niezbędne właśnie, bo generalnie cała mapa jest od razu jakby dostępna, tylko że nie da się wejść w niektóre jej rejony, a to na przykład skała zasłania, której nie możemy zniszczyć, czy na przykład podnieść, bo nie mamy odpowiedniego skilla, czy itema. Albo na przykład jest rzeczka, nie możemy przejść rzeczki, bo nie ma mostku. Musimy zdobyć taki harpun, którym możemy się przyciągnąć na drugą stronę. Także są różne takie ograniczenia i z czasem jak będziemy robić progres w grze i zdobywać kolejne właśnie itemy, to będziemy mogli kolejne fragmenty mapy odkrywać i kolejne dungeony przechodzić i zdobywać kolejne instrumenty, co będzie nas przybliżać do przejścia gry. Jeżeli chodzi o takie RPG-owe motywy, no to tutaj się nie leveluje, tylko zdobywa się serduszka. Na razie na początku jest 5 tutaj serduszek, to z czasem możemy ich nazbierać tak naprawdę 2 rządki, czy 3 nawet. Także możemy ich mieć dużo więcej. A wiadomo, że czym więcej serduszek, tym większa nasza też wytrzymałość na obrażenia. No i możemy też zdobyć trochę lepsze bronie. Nawet musimy tak naprawdę, bo niektóre są niezbędne do przejścia dalej w grze. I to w zasadzie tyle. Nie ma to jako takich na przykład questów pobocznych za bardzo. Tam może jakieś pojedyncze, ale nie ma tak jak w typowych RPGach, że tam jest wątek fabularny, a dookoła są jakieś NPC, które mówią nam na przykład przynieść, wynieść, pozamiataj albo zabij kogoś, dostaniesz za to coś tam, bo tutaj w sumie nie ma nawet takiej potrzeby, bo nie ma levelowania, więc nie potrzebujemy doświadczenia, więc takie zadania nie miałyby za bardzo sensu. Więc ogólnie idziemy do przodu, ale łatwo się tutaj zgubić w tej grze. W dungeonach na przykład można się czasami nie połapać, co zrobić, żeby jakby ten dungeon przejść, ale czasami też można nie wiedzieć właśnie jak ruszyć rozgrywkę do przodu, że już na przykład pokonaliśmy jakiś tam dungeon, no i co dalej, nie wiadomo gdzie iść. Musiałem parę razy właśnie korzystać dokładnie właśnie z tego walkthrough na YouTubie i sobie podglądać jak przejść dalej, jak ruszyć dalej fabułę do przodu. I to naprawdę dosłownie co najmniej chyba z 5 razy musiałem tak robić, bo kombinowałem, a też nie chciałem łazić jak z Kotpenherzem i tracić bezsensownie czasu na szukanie, a czasami okazywało się, że naprawdę rozwiązanie jest o wiele prostsze niż się mogłem spodziewać. Także jest to gra, w której można się troszkę zgubić. Ale gameplayowo gierka jest naprawdę bardzo sympatyczna i bardzo przyjemna. Nie jest za trudna w tym trybie takim, bo ten tryb normalny, jest taki jeszcze tryb hard. Jak gram na tym normalnym, no to jest poziom trudności nie jest jakiś wygórowany. Nie ginie się za często. Większość bossów pokonywałem za pierwszym podejściem. Na ostatnim bossie kilka razy go przegrałem, bo on ma dużo jakby form. Także trzeba się trochę go nauczyć, ale generalnie gra jest bardzo sympatyczna. Jeśli chodzi o czas rozgrywki, to zajęła mi ona, jak dobrze pamiętam, chyba też z 13 godzin, czyli bardzo podobnie jak Mario Odyssey. Także gierka jest naprawdę zacna i myślę, że też można by jej wystawić 10, bo w tej tematyce to jest też bardzo udana gra.
Więc możemy przejść do kolejnego tytułu. Co jest? Myszka mi się zacięła. Którym jest Luigi's Mansion 3. Czyli kolejna gra od Nintendo. Tak jak widzicie, longplay ma 11 godzin. Mi gra zajęła jakieś godzin 12, może 13, może nawet z 15. Mi zajęła zdecydowanie więcej. Trochę też błądziłem. No czasami też musiałem kombinować, bo to jest taka trochę gra z łamigłówkami, jakby nie było. I o co tu chodzi? Jest to gra zupełnie inna w stylu rozgrywki niż Super Mario Odyssey. Nie jest to jakby to samo, tylko z Luigim podstawionym. To jest taka gra bardziej taki survival horror, tylko że bardziej dla dzieci. Tak jak powiedziałem w gameplayu, który był tydzień temu, że jest to taki Resident Evil wersji dla dzieci. Gramy Luigim, trafiamy do takiego hotelu, gdzie po prostu Mario, Luigi, Peach, tam grzybki i wszyscy przyjeżdżają sobie na wczasy. Idą spać, a w nocy hotel jakby zrzuca tą powłoczkę kolorową. Okazuje się, że jest nawiedzony, mroczny i pojawia się taki ten zły duch, King Boo chyba on się nazywa, czy coś, taki wielki, okrągły duszek, który zaklina wszystkich bohaterów w takie obrazy z brązu, niczym Hanna Solo w Gwiezdnych Wojnach. No i cóż, i tylko jeden Luigi ucieka, udaje mu się uciec do hotelowej piwnicy, gdzie znajduje właśnie taki odkurzacz, który ma na plecach, dzięki któremu może wsysać duchy. I później jeszcze takiego profesorka ratujemy, który jeszcze upgrade'uje nam właśnie ten nasz odkurzacz, że właśnie możemy tego żelowego, takiego zielonego Luigiego jeszcze z ektoplazmy wylewać z tego naszego odkurzacza i wtedy możemy zmieniać postać i grać albo jednym, albo drugim i czasami to jest niezbędne, bo Luigi na przykład nie może wszędzie przejść, a ten żelowy Luigi on może przejść na przykład przez kraty, przeniknąć. Tylko że na przykład woda go od razu zabija, więc jak gdzieś kapie woda albo wejdzie w jakąś kałużę, to od razu ginie. Także ma swoje ograniczenia. Ale to właśnie, że możemy się zmieniać między jednym a drugim, to bardzo nam urozmaica rozgrywkę. Gra też można powiedzieć, że jest chyba najładniejszą grą na Switcha. Ma przepiękną naprawdę grafikę. A to też pewnie za sprawą tego, że nie mamy tu takiej pełnej swobody 3D jak w Mario Odyssey, że możemy się na wszystkie strony rozglądać. Tylko lokacje są tak jak we wspomnianych Residentach, czyli takie, mówię oczywiście o tych starszych Residentach, gdzie mamy jakiś jeden rzut kamery i tak jak jesteśmy tutaj teraz w tym pomieszczeniu, to ono się nie obraca. Możemy się tylko tak przesuwać po nim, tak jak to zostało zaprogramowane, więc zdecydowanie łatwiej mieli tutaj uniknąć, wiecie, ograniczeń też, jeśli chodzi o wydajność sprzętu. Łatwiej mogli tutaj coś zaczarować. I motyw główny jest taki, że wszystkie przyciski do windy, bo tutaj hotel jest wysoki, jeździ się windą, wszystkie przyciski zostały jakby zabrane przez te duchy. No i musimy chodzić piętro po piętrze i zdobywać przycisk do windy, który nam pozwoli wjechać na kolejne wyższe piętro. Piętro jest chyba z 13, jak dobrze pamiętam, plus chyba piwnica, czy nawet 2 poziomy piwnicy. I każde piętro ma jakąś inną tematykę. Tak jak tutaj jest jakieś takie zamczysko, czyli taki muzealny jakby trochę motyw. Są takie piętra na przykład roślinne, botaniczne, gdzie są rośliny. Takie na przykład studio filmowe jest takie sportowe z basenem. Różne, przeróżne są tematyki. O i widzicie, teraz zdobyliśmy kolejny przycisk i Luigi go instaluje. I czasami są też takie motywy, że musimy się na przykład wrócić
bo w ostatniej chwili jakiś duch na przykład skradnie nam przycisk i ucieknie z nim piętro niżej i my wtedy musimy się wrócić. I tutaj trzeba wszystkie przyciski odblokować, dostać się na samą górę, na dach hotelu i tam pokonać ostatniego bossa. No i jest to bardzo przyjemna rozgrywka, bo jest taka nastawiona po pierwsze dużo na wciąganie odkurzaczem różnych rzeczy. Dużo rzeczy się odblokowuje właśnie zasysając je, trzeba jakieś przełączniki zasysać, przełączać czy coś. Złoto się też zbiera, które możemy później wydawać w sklepiku takiego profesorka właśnie, który w piwnicy otwiera takie swoje laboratorium. Mamy też taką latarkę ultrafioletową, która właśnie wykrywa jakieś zjawiska nadprzyrodzone i możemy nią wykrywać duchy albo właśnie jakieś sekrety. Z obrazów na przykład może się wysypać złoto, jeżeli jest zaklęte, jak poświecimy. I no jest to bardzo przyjemne. Rozgrywka jest naprawdę oryginalna. Znaczy podejrzewam, że podobna do poprzednich części Luigi's Mansion, w które niestety nie miałem przyjemności grać, ale zdecydowanie inna niż w Mario, Super Mario Odyssey i w ogóle w tych grach z Mario w 3D, więc zdecydowanie warta polecenia i gra moim zdaniem, no grę grałem jakieś 14 godzin, tak jak powiedziałem. I tutaj akurat, tak jak powiedziałem, Mario zaczęło mnie nudzić, tak tutaj przez ani moment nie nudziłem się, bo każde piętro to było coś innego, trochę inne kombinowanie, coś tam trzeba było zawsze pomyśleć, nie tylko tam biegać, skakać po platformach, jednak tutaj było trochę kombinowania, na każdego bossa też trzeba było mieć jakąś tam taktykę, więc gra naprawdę była świetna, chyba najfajniejsza gra, jaką grałem na Switchu. I zdecydowanie 10 na 10 ocena dla tej gry, to nie będzie przesadzona moim zdaniem. Okej. Kolejna gra, którą przyszedłem, to jest Super Mario Kart 8. Mario Kart 8. I jest to momencik. Jest to oczywiście samochodówka, kartówka raczej z tej słynnej serii Mario Kart. Grałem w większość części Mario Karta, tak jak jeżeli ktoś widział mój gameplay z tej gry, to tam właśnie powiedziałem, że grałem we większość Mario Kartów. Jest to bardzo dobrze znana mi seria i bardzo przeze mnie lubiana. Ten Mario Kart 8, no cóż, czy jest najlepszy? Prawdopodobnie tak. Ma najładniejszą grafikę, dobre poczucie prędkości, czego nie każdy Mario Kart miał, bo tutaj naprawdę czuć prędkość. Nawet na 50 cc nie jest aż tak wolno. No oczywiście standardowo 50 cc to jest bardzo łatwy tryb, 100 to już jest wyzwanie, bo tam trzeba się trochę skupić, żeby wygrać. 150 no to już jest bardzo trudne, a do tego jeszcze tu jest 200 cc, w którym to trybie tak naprawdę trzeba opanować sztukę hamowania, bo w wcześniejszych trybach to można w ogóle nie używać hamulca, praktycznie tylko slajdy wystarczą do szczęścia, a 200 cc to nasz kart zasuwa już z taką prędkością, że musimy dobrze hamować, bo inaczej będziemy lądować co chwilę na bandach. Tras jest dużo, bo jest ich chyba 48. Są to połowicznie nowe trasy i połowicznie remastery tras ze starszych części. Poziom tras jest różny moim zdaniem. Są bardzo fajne trasy, są średnie trasy, są też moim zdaniem kiepskie trasy. No to wiadomo, standardowo jak to w takich grach. Nie wszystkie są super. Co tutaj jeszcze takiego, czy coś dodali nowego? Zbiera się pieniążki, które trochę zwiększają nam prędkość. Jak mamy 10 zebranych, to karty idzie zauważalnie szybciej. Jak oberwiemy, no to wiadomo, że tam kilka pieniążków tracimy. Jeśli chodzi o dopalacze, to chyba nic szczególnie jakiegoś odkrywczego nie ma. Mamy na przykład, możemy losować dwie bronie jednocześnie mieć w ekwipunku, ale nie możemy się między nimi przełączyć, tak jak to było w Mario Kart Double Dashu na GameCube, że zmienialiśmy postać i mogliśmy użyć tej broni, która nam odpowiadała. Tutaj musimy po kolei, czyli ta, co była pierwsza zdobyta, to musimy najpierw jej użyć,
żebyśmy mogli później użyć tej drugiej. No i tak to wygląda. Gra jest bardzo przyjemna. I jeszcze teraz taka ciekawostka warta wspomnienia, że ostatnio jeszcze wyszło pierwszy pack z tego DLC, gdzie jest 8 nowych tras, które są moim zdaniem bardzo średnie. Tak naprawdę żadna trasa mnie nie zachwyciła. To są wszystko remake'i starych tras. I jeszcze wyjdą chyba 3 tury tego właśnie dodatku, gdzie będzie jeszcze po 7 chyba dodatków. Bo 48 miało wyjść tras, wyszło 8, no to tak. Także jak się ma online z expansion packiem, to wtedy za darmo można sobie grać w te dodatkowe trasy. Jest to taka ciekawostka. No te pierwsze 8, tak jak powiedziałem, tyłka mi nie urwało, ale tutaj skupiamy się raczej na podstawowej wersji gry, która jest no bardzo, bardzo przyjemna. Przeszedłem ją całą na 50 i prawie całą na 100 C. Już mi się dalej nie chciało tam za bardzo męczyć, więc na razie gra leży i odpoczywa. Jak mnie kiedyś znajdzie, to będę kontynuował grę na 100 cc i potem może spróbuję na 150. Więc gra bardzo dobra, no z serii Mario Kart to chyba można powiedzieć najlepszy tytuł i cóż, kolejny chyba must have na Switcha. Okej, dobra, i została nam ostatnia gra, o której chciałbym wspomnieć, i tą grą będzie Pokémon Let's Go Pikachu. Coś źle wpisałem, ale nieważne, coś się powinno znaleźć, jest, dobra. Long play, 21 godzin. Spytacie, ile mi zajęło przejście tej gry? No cóż, odpowiem wam bardzo prosto, ja tej gry nie przeszedłem. Ale po kolei. Chciałem mieć po prostu jakieś Pokémony, bo grałem w Pokémony, wiecie, Yellow, Red i Silver na pierwszych Game Boyach, na Game Boyu i na Game Boyu Color. Potem grałem w Pokémon Ruby na Game Boyu Advance. Później na DS-ach, 3DS-ach to już w zasadzie nie grałem w żadne, bo już byłem zmęczony trochę tematem i pomyślałem, że teraz może to wniesie coś nowego, więc sięgnąłem po Let's Go Pikachu. No ale to jest niestety, ta gra jest niestety remake'iem Pokémon Yellow z Game Boya. Czyli jest to praktycznie to samo, tylko w nowej oprawie, ze zmienionym trochę systemem walki, takim trochę w stylu Pokémon Go, tak? Czyli tej gry na smartfony. Więc ta gra jest technicznie jest ładna, ale jeśli chodzi o gameplay, no to gameplay jest mocno przestarzały. Ma niestety to wszystko, co miała. To, co się sprawdzało na początku tego wieku, czyli w 2000 mniej więcej, to był rok, jak grałem w Pokémon Yellow na emulatorze, bo jeszcze nie miałem Game Boya i wtedy to się grało super, ale teraz to już niestety jest bardzo męczące. No bo idziemy i dosłownie co chwila stoi trener, który nas zaczepia, jak tylko nas zobaczy. I czasami idziemy sobie po prostu, jest trener. Normalnie stoją jak jakieś, nie wiem, jak żołnierze ustawieni wszyscy na baczność i przechodzimy i walka i niekiedy da się lawirować między nimi, że przejść im za plecami, żeby nas nie zaczepili, ale to też nie o to chodzi w tej grze, no bo tu jednak trzeba walczyć, żeby levelować te Pokemony i tak dalej, ale dla mnie to po pewnym czasie stało się tak strasznie męczące, że idę i dosłownie co chwila walka. Większość tych walk i tak rozwalałem wszystko moim Pikachu. Kto tam się nawinął, no to jeden strzał i wszyscy padali tak naprawdę od jednego ataku i te walki były trochę bezsensowne. No i to zbieranie Pokemonów też jest takie moim zdaniem nudne. Rzucamy tylko tym Pokebolem nieraz po ileś razy, jeżeli mamy za słaby Pokeball. I też wymuszają na nas tak naprawdę to łapanie tych Pokemonów, bo na przykład idziemy sobie i jest
jest sobie NPC, który mówi, że no mam Charmandera, oddam go, ale tylko trenerowi, który ma przynajmniej 50 Pokémonów złapanych. No to ja patrzę sobie, otwieram sobie ekwipunek, czy tam Pokédexa, patrzę, że mam 20 dopiero złapanych, no bo jakoś tam łapałem zawsze jednego z danego gatunku, nie łapałem powtórek, stwierdziłem, że mi się nie chce, a tu nagle się okazało, że muszę jeszcze 30 złapać, żeby dostać tego Charmandera. No i co, zaczynam po prostu biegać po krzakach i łapać 10 PJ'a czy 15 Ratatę bezsensownie tylko po to, żeby móc odebrać tego Pokemona. I kilka razy się powtarzają takie sytuacje, że musimy bezsensownie na przykład właśnie klepać Pokemony. Więc dla mnie ta formuła jest już bardzo mocno przestarzała, już nie byłem w stanie w to grać. Pograłem 10 godzin mniej więcej. Tyle miałem chyba na zegarze, na moim save'ie. Doszedłem chyba, nie wiem, do trzeciego, nie, albo do czwartej odznaki, gdzie tam trzeba było walczyć już nie pamiętam nawet z jakim trenerem, jakie on tam miał Pokemony. Ale pamiętam, że chyba nawet przegrałem z nim, bo jakoś nie byłem odpowiednio przygotowany, czy miałem odpowiednich Pokemonów, już nie wiem. Ale w każdym razie to jest nieistotne. Po prostu już byłem tak zmęczony, że po pewnym czasie zacząłem po prostu biegać za plecami trenerów, omijać wszystkie walki. Chciałem tylko popchnąć grę do przodu, bo totalnie nie chciało mi się, bo to było tak bardzo na siłę wydłużające rozgrywkę i tak zmuszające do takiego nudnego grindu, że stwierdziłem, nie, mam tego dosyć. Nie chce mi się już po prostu biegać i zbierać bezsensownie te Pokemony. No i dałem sobie spokój po jakichś 10 godzinach i sprzedałem tą grę. Po prostu sprzedałem ją, żeby... No nie jestem kolekcjonerem już, więc stwierdziłem, że nie będę w to grał i ją sprzedałem. Więc no tutaj się odbiłem, to jest jedyny z tych przypadków opisanych, kiedy się odbiłem, kiedy gry nie przeszedłem. Wszystkie poprzednie Super Mario Odyssey, Zelda, Luigi'ego i Super Mario Kart przeszedłem, polecam. Pokemony, no to trzeba jednak to lubić. Ja już jestem totalnie zmęczony tym. Jeżeli ktoś widział mój gameplay, to też próbowałem swoich sił a nie, może on się jeszcze nie ukazał się już chyba. Z Pokémon Sword. I to niestety również odbiła mnie ta gra bardzo szybko. Zresztą i tak wyszło z nią takie zamieszanie, że musiałem ją oddać. Ale to tylko lepiej się stało, bo nie chciałbym się w nią grać. Więc tak się prezentują gry, które przeszedłem lub w tym ostatnim wypadku nie przeszedłem, odpuściłem sobie. No i ostatnio to za bardzo nie gram. Trochę w Wargrove gram, przeszedłem już kilka misji. Nawet przyjemna taka taktyczna gra w stylu Advance Wars. Ale nie mam ostatnio jakoś weny i czasu na granie, więc Switch chwilowo leży sobie w pokrowcu i odpoczywa. Więc tak to się prezentuje. Jeżeli ktoś oglądał, to powiedzcie mi, jakie wy macie zdanie na temat tych gier, które tutaj opisałem, moje wrażenia z nimi. Może się nie zgadzacie, może się zgadzacie ze mną. Piszcie w komentarzach, a ja dziękuję za uwagę i cześć.